En 1994, en Oakville, Washington, algo extraño ocurrió. Llovieron gelatinas blancas desde el cielo. Al tocar la sustancia, muchos habitantes se enfermaron gravemente. Los análisis revelaron que contenían células humanas. ¿Un experimento militar? ¿Algo extraterrestre? Nadie tiene respuestas claras hasta hoy. Esta es la aterradora historia del misterio del pozo de Oakville. ¿Te atreves a investigar más? Moraleja, lo desconocido puede estar más cerca de lo que creemos. Preguntar, investigar y cuestionar es nuestro mayor escudo contra lo inexplicable.